Odete Maria Viegas hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha rede sosiál ne'ebé hateten katak pasiente timoroan ho pozitivu COVID-19 halai sai husi kuarentena ba pasiar iha Timor Plaza. Odete esplika vídeo ne'ebé virál iha rede sosiál ne'e vídeo inventadu ne'ebé ema balun publika atu halo povu pániku. Tanba ne'e, Diretora Jerál Ministériu Saúde ne'e apela ba povu Timor-Leste atu labele fiar rumores, maibé fiar ba informasaun kredivel ne'ebé fó sai husi Ministériu Saúde. Informasaun ne'ebé mak la loos ne'e ga, tanba ita-boot sira hatene katak pasajeiru sira ne'ebé mak tama husi aeroportu, via aéreo no via terrestre, ekipa konjuntu ida bá kedas foti i hodi kedas ba iha fatin ida ne'ebé mak determinadu. Karik balun sira iha izolamentu, ou iha karantina ida ne'ebé maka destinadu husi governu. Mós balun ne'ebé mak hotél sira ne'ebé maka UN ajénsia atu hela ba ne'ebé rumores ne'ebé mak espalla la loos, maibé normalmente ha'u sempre fó apela katak informasoens ne'ebé mak ita-boot sira hetan husi Ministériu Saúde ida-ne'e mak ofisiál. Rumores ne'ebé mak sai ne'e katak informasaun ida ne'ebé maka hakarak atu provoka liután situasaun atu nune'e halo pániku ba komunidade ne'ebé. Diretora Jerál ne'e rekoñese okupante sira ne'ebé tama sai kuarentena tuir sira-nia hakarak, tanba ajente seguransa sivíl ho polísia ne'ebé destakadu iha fatin kuarentena fó seguransa ne'ebé ladún másimu. Karik agora daudaun ita-boot sira observa katak seguransa ladún másimu iha fatin karantina sira-ne'e, maibé nafatin ekipa iha nafatin koordenasaun de servisu, mekanizmu de traballu ida ne'ebé maka Ministériu, entre Ministériu Saúde, Ministériu Interiór, no mós Ministériu Negósiu Estranjeiru. I ami mós ekipa buka nafatin oinsá atu reforsa mekanizmu de traballu iha faze de implementasaun atu nune'e partes ida ne'ebé mak seidauk ativa di'ak, ami buka para atu kompleta servisu sira-ne'e. Ministériu Saúde kontinua reforsa servisu liña ministeriál ho Ministériu Defeza, Ministériu Interiór, Ministériu Administrasaun Estatál ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, hodi hadi'a mekanizmu servisu ho di'ak liután. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.